ใหม่ ได้ป่ะ จุดไฟโยม จุดไฟ เน้นดีกว่า เข้าไปในห้องเครื่อง ตู้ลำโพง เฮ้ย รับเองกันหมดเลย มานะ มานี่ มานี่ มาลากมา เร็วๆ มาเร็วๆ ใกล้ๆ อ่ะ ไมค์ซุกข้างหลัง สายมันต่อ เดี๋ยวนี่ดิ เก็บทำไม โอ้ เอาไกลๆ หน่อย หนึ่ง สอง สาม โอ้ ดีละ อ่ะ พร้อมแล้ว พร้อมแล้วครับ ลดเสียงหน่อยนึง Yamahaṃ sammāsambuddhaṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāmi. Yamahaṃ svākkhātaṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Yamahaṃ supaṭipannaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ buddhābhigītiṃ karoma se. So tathāgato arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Imaṃ lokaṃ sadevakaṃ mārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussānaṃ sayaṃ abhiññā tvā pavedesi. Yo dhammaṃ desesi ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Handa Handa mayaṃ dhammābhithutiṃ karoma se. So svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Tamahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi, tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ saṅghābhithutiṃ karoma se. So supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi, tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ ratanattayappaṇāma agāthāyo ceva saṃvegaparikittanapāṭhañca bhaṇāma se. Suddho karuṇāmahaṇṇavo, yoccantasuddhabbarañāṇalocano, lokassa pāpūpakilesaghātako, vandāmi ahaṃ ādarena taṃ paṭipūjayāmi. Tassa satthuno pakāmatthabhedabhinnako, lokuttaro yo ca tathāgatādhipano, vandāmi ahaṃ ādarena taṃ jayati khettasaññito. Yo santo sugatānubodhako, lokahīno suddhesaso, vandāmi ahaṃ ādarena taṃ. Iccevamekantabhipūjanīyakaṃ vatthuttayaṃ vandāyatābhisaṅkhataṃ puññaṃ mayā yaṃ vā mā hontu ve tassa bhavasiddhiyā. Inda tathāgato loke uppanno arahaṃ sammā dhammo ca desito niyyāniko upasamiko parinibbāniko sambodhagāmī sugataṃ vedito. Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ jānāma jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ sokā dukkhā domanassupāyāsāpi dukkhā appiyehi sampayogo yehi vippayogo dukkho yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Seyyathīdaṃ rūpūpādānakkhandho vedanūpādānakkhandho saññūpādānakkhandho saṅkhārūpādānakkhandho viññāṇūpādānakkhandho. Yesaṃ yathārammaṇo so bhagavā evaṃ bahulaṃ sāvake neti. Evaṃ bhāgā ca panassa bhagavato sāvakesu anusāsanī bahulā pavattati. Rūpaṃ aniccaṃ vedanā aniccā saññā aniccā saṅkhārā aniccā viññāṇaṃ aniccaṃ. Rūpaṃ anattā vedanā anattā saññā anattā saṅkhārā viññāṇaṃ anattā. Sabbe aniccā sabbe dhammā anattāti. Te mayaṃ otiṇṇāmha jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi sehi upāyāsehi dukkho appeva nāmimassa rassa dukkhakhandhassa antakiriyā. Puttampi taṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ saddhā agārasmā anagāriyaṃ pabbajitā. Tasmiṃ bhagavati cariyaṃ imassa kevalassa dukkhakhandhassa antakiriyāya saṃvattanti. Handa mayaṃ taṃ khaṇikapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi yaneva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ naṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena dhamma iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Diṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā Atthi Dinnādinnē sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃsukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle vaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyaṃ mettasuttaṃ. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me sakyaputtena me mettaṃ mettaṃ kaṇhakuthamalakena ca apādakehi me mettaṃ mettaṃ dipādakehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me mā maṃ apādako hiṃsi mā maṃ hiṃsi dipādako mā maṃ catuppado hiṃsi mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā sabbe bhadrāni passantu mā keciṃ pamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni sirīsapāni vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ pabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Atthi imasmiṃ khaddadañcamaṃsaṃ nahāro atthi atthi micchaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakkhānaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu Khelo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake luṅganti nivatiṃsākāraṃ. Ayaṃ attabhāvo aniccaṃ dukkhaṃ anattā asuci asubhaṃ imaṃ kammaṭṭhānaṃ punabbhoti aciraṃ vatayaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Paṭhavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātu rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho pañcakkhandhā ajjhattā bahiddhā saṅkhārā aniccā dukkhā anattā. Dhammā aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Nāmarūpaṃ aniccaṃ khayattena niccaṃ vata nibbānaṃ nāmarūpaṃ khayattena sukhaṃ vata nibbānaṃ nāmarūpaṃ anattā asārakattena sāraṃ vata nibbānaṃ nāmarūpaṃ aniccaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ nāmarūpaṃ anattā niccaṃ vata nibbānaṃ sukhaṃ vata nibbānaṃ sāraṃ vata nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Sukho buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī. Tapo sukho khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino raṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Indajātā devajātā brahmajātā mahābrahmajātā isijātā mahāisijātā munijātā mahāmunijātā purisajātā mahāpurisajātā cakkavattijātā mahācakkavattijātā buddhajātā paccekabuddhajātā arahantajātā sabbasiddhivijjādharaṇaṃ jātā sabbalokācariyānaṃ jātā sabbalokādhipatiñāṇaṃ jātā etena saccavajjena tuyhaṃ sotthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, seyyathīdaṃ hotu hotu svāhāya. วันเสาร์ ฮะ อันนี้วันอะไร อาทิตย์ เอาสวดไปแล้ว ทำสมาธิ สมาธิ พอสมควรแก่เวลา โอ้ เกือบหมดละ 54 พอดีเลย พอสมควรแก่เวลา Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare ghare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane, sammā dhāraṃ to kāle devo pavassatu, vuḍḍhiṃ bhavāya sattānaṃ medaniṃ tu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. Ārogyāparamaṃ lābhaṃ santuṭṭhi paramā dhanaṃ, sassa paramā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. เอ้า จับพอดี Namo tassa bhagavato arahato sammā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Pūjanīyaṃ mahācetiyaṃ saddhānaṃ buddhasāsane, manoharasammodanaṃ lokamūlīti vissutaṃ, etampi sirasā sadhu samāhito namāmihaṃ. Iminā mama kāyena sukhito homi nibbhayoti. จับพอดี ขอมีความสุขความเจริญ อยู่ร่มเย็นเป็นสุข เหมือนกันทุกท่านทุกตนทุกคนทุกรูปทุกคนด้วยเทอญ ไปละ เล่นไว้ไหนหมด เกี่ยวกับเก็บนี่เนาะ ที่เขาตกเนาะ ตกมันจะเสีย เด็กหญิงมารับเงิน ตัวแทนมา สองคน เด็กหญิงเนี่ยเอาไป กันรถ เด็กหญิงเนี่ยไปแบ่งกัน ครอบครัวเจ็ดไหม ให้เธอแบ่งกัน นี่ เอาแบ่งกันเด้อ นะ อ๋อ แล้วแต่ จะทำนะ จะนะ ให้แล้วจะไปไหน เอาไปแบ่งกัน ให้แบ่งกัน เณรมา เณรมาสาย มาสายได้ 100 เดียว มาสาย เณรนี่มาก่อนอาจารย์ให้ 200 ไป นิมนต์ ไหว้พระ เก็บของ เอาละ ไปเลย นิมนต์เลย ไป ไป เก็บมา เอ๊ะ เมื่อคืนเราสวดยังดีอยู่ สงสัยคณะนั้นมันสวดมันเปิดไปเลยหรือเปล่า ฮะ เปิดดังเกินไปมั้ง เออ เขาตั้งดีแล้วไปเปิดอะไรอีก ช็อตได้ไงเนี่ย ให้ช่างมาดู เครื่องเสียลำโพงช็อตหรือยังไงครับ หก เอาเรามากี่คน สี่คน หนึ่ง สอง หก ห้า 11 เอาไมค์เก็บไว้ ถ้าไม่เจ็บเป็นไง 11 คน อ้าว ไปละ อารมณ์ อารมณ์ ไม่ค่อยร้อนก็ได้ ทำวัตรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปกรวดน้ำ มีคนนอนวัดอยู่หกคน มอบให้คนละ 100 ค่าน้ำมัน เด็กหญิง มีเด็ก มีเด็กชายนะ ค่ะ มันเด็กชายคนหนึ่งค่ะ เป็นยัง อ้าว แก้ว ช่วยเน้นนะ วิหารวัดโลกมณี ที่เราทำวัตรเมื่อกี้ ปิดไฟศาลาด้วยนะ หลับดีแท้ๆ คืนนี้ อันนี้แดดออกแล้วจะได้เอาร่มลง เน้น แดดออกวันนี้ เย็นๆ เอาร่มนี่ลง แล้วนี่นะ กิ่งเนี่ย เอานั่นมาพาด เอาลงแล้ว เอามาพาดตรงนี้ เอานี่ลง นี่รางวัลให้ กิ่งพวกเนี้ย เอาบันไดมาพาดก่อน เออ เอาน้ำมาใส่นี่ทุกครั้ง แล้วก็เอาทิ้งเลย แล้วปิดไฟข้างบนนั่นเลย เสา ปิดไฟตรงนี้ ปิดตรงไหน เสา เสานี่ เสากลาง กรวดน้ำ Iminā puññakammena ด้วยเดชบุญกุศลทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าบำเพ็ญมาทุกภพทุกชาติ ทั้งอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ บุญทาน ศีล ภาวนา ศีล สมาธิ ปัญญา บุญกิริยาสูตรสาม บุญกิริยาสูตร 10 บุญเนกขัมมบารมี บารมีทั้ง 30 ทัศ บุญทาน ศีล ภาวนา ศีล สมาธิ ปัญญา บุญสัมมาปฏิ บุญมรรคมีองค์แปด บุญสัมมาปฏิบัติ บุญแห่งคุณความดีทั้งหลาย คุณธรรมทั้งหลาย บุญศีลบุญทาน มันทั้งหลายทั้งปวง ขอให้ได้ประวัติเป็นเดชะ ให้ข้าพเจ้าได้มีดวงตาเห็นธรรม ได้เข้าถึงธรรมสูงสุดยิ่งขึ้นไป และหมดอาสวะกิเลสทั้งหลายให้หมดหาย ขอที่สมบูรณ์ส่งสนหาผู้บุพการีของข้าพเจ้า พ่อเกิดแม่เกิด คุณครูครูอาจารย์ บุพการี เอ่ยชื่อนะ ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว เน้น เน้นทำอะไร เอ่ยทั้งหลาย เอ่ยชื่อเองนะ แล้ว โยมบิดามารดาพ่อแม่ของข้าพเจ้าล่วงลับแล้ว เราสมมุติสน ที่สมมุติส่งสนไปหา ญาติที่ยังมีชีวิตอยู่ เอ่ยชื่อเอง ญาติที่มีชีวิตอยู่ ขอมีแต่ความสุขความเจริญ มีเงินทองร่ำรวย มีโชคดี โชคดี พระถึงธรรมสูงยิ่งไป ผู้มีอุปการะคุณข้าพเจ้า ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย พระอุปัชฌาย์ พระครูอมรธรรมประยุทธ์ ครูวิรุณธรรมประวิทย์ เจ้าชื่นศรีรถ แม่ศรีแก้วเหนือสาร แม่บุษบันดีรนุช แม่สุนิตา พรหมธนวัฒน์ เจริญเจษฎาพันธ์ ขอรับสมบูรณ์สนสู่ภพสู่ภูมิดี อาจารย์มุนประโยชน์เรื่องการสวสมศิษย์กัน บาอาจารย์ หมวดตลอด ยังมหาปฏิภาณ ครูอาจารย์ประเทศอินเดียที่เรียนปริญญาโทปริญญาเอก ที่ล่วงลับไปแล้ว เข้าสู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้า ที่มีชีวิตอยู่ ขออยู่มีแต่ชีวิตที่ดีที่งาม ขอเทวดาครูบาอาจารย์ของทุกท่านทุกคน และเทวดาที่รักษาท่านทั้งหลาย เจ้าวัดสู่สวงสวรรค์ในสวนสังฆราชโลกมวยเจ้าเจ้าพันในโลกในอดีต ขอที่มรณภาพแล้วขอไปสู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้าสวรรค์แดนสุทธาวาสด้วยเถิด เทวดาทั้งหลายในว่าโลกนี้ รุกขเทวดา กัสสปเทวดา ปัทตาเทวดา ตลอดถึงภุมมเทวดา จตุมหาราชิกาเทวดา ตาวติงสาเทวดา ยมาเทวดา ตุสิตาเทวดา นิมมานรตีเทวดา พระนิมมิตสวัสดีเทวดา พระพรหมทุกชั้น รูปพระพรหมทุกชั้น ขอมีส่วนในบุญของข้าพเจ้าด้วยเถิด อาทิสมุทรโสมาถึง พระภูเขาพญานาคราชยาสียักษ์กายกุมารโอสุวัตตุสีสุนันทนาคราชทั้งสองตน เทวดารักษาบ้านทั้งท่านทั้งหลาย ทุกท่านทุกคนขอรับส่งสน และทิศมงคลสนประเทศไทยอยากให้เทวดาทั้งหลาย แม่ย่านางจำโลกโลกเมย์แม่เทียนทองมณีมรณะเทียนมาทองผู้ปีศาจดวงวิญญาณทั้งหลายรับส่งสน เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าทุกภพทุกชาติทั้งอดีตชาติปัจจุบันชาติผู้หญิงก็ตามผู้ชายก็ตาม ผู้เจ้าพระเณรก็ตามสามเณรก็ตามพระก็ตามพระมหาก็ตาม ขอให้หมดกรรมหมดเวรข้าพเจ้าด้วยเถิด เจ้าคุณก็ตาม ขอให้หมดกรรมหมดเวร อย่าได้เป็นกรรมเป็นเวร ขอให้แม้ข้าพเจ้าเป็นเจ้ากรรมเวรข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทุกท่านทุกคน และที่สมบูรณ์สมถึงผู้สร้างโลกนี้ยมหาราชเจ้าศรีโลกราชเจ้าศรีนครแก้วเมืองเก็บเกล้านาทีเราพระมหาเทวีนาทีราชเจ้าโทมหาราชเจ้าเกียรตินรัตน์เราสงสาร ที่สมบูรณ์สมหาทุกท่านทุกตนองค์และที่สมบูรณ์สมหาที่มีประการคุณทั้งหลาย ตลอดถึงที่สมบูรณ์สมถึงขอร่ำรวยรวยโชคดีโชคดีมีเงินมีทอง ขอถวายเป็นราชสมรสเกล้ารัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านเสด็จสรวงสวรรคาลัยสูงสุดนี้ขึ้นไป ถวายเป็นราชสมรสเกล้ารัชกาลที่ 10 พระราชินี 5,000 ปีหลวง พระเชษฐาภินี พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ขอทรงพระเจริญเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรพระสมเด็จก่อนตราบนานเท่านาน ขอถวายเป็นราชสมสมเด็จเจ้าฟ้าหญิงพระเจ้ากิติยาภาพระองค์พาขอทรงหายจากพระประชวรด้วยเถิด ขอถวายเป็นพระกุศลสมเด็จพระสังฆราชมหาเถรสมาคมทุกรูปพระสังฆาธิการทุกระดับชั้น ให้สู่สงฆ์สามเณรทั่วราชอาณาจักรนอกราชอาณาจักรขอมีแต่ความเจริญในธรรมสูงๆยิ่งขึ้นไป ขอเป็นบุญเป็นกุศลให้ถึงคณะผู้บริหารประเทศ คณะรัฐบาล ตำรวจทหาร ตชด แพทย์หมอพยาบาลครูบาอาจารย์ทั้งหลาย และทหารที่อยู่ป้องกันชายแดน ขอรับส่งสสาร พร้อมกันนั้นขอที่เป็นวิเศษไปหาทหาร ทหารผู้กล้าทั้งหลายที่เสียสละชีพ และพลเรือนที่เสียไปในกัมพูชา พร้อมประชาชนคนเดียว คนกัมพูชา รวมทั้งทหารกัมพูชาที่ล่วงลับไปในการนี้ ขอให้ไปสู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้าทุกท่านทุกตนทุกองค์ ไปสู่ภพสู่ภูมิที่ดี อย่าได้ลงของข้างไว้สมภูมิทั้งสี่ จะได้มีเหตุเพศภัย ขอดวงวิญญาณทุกดวงสู่ภพสู่ภูมิที่ดี ทำหน้าที่ประเทศชาติของเขาของเรา และขอที่สมุทรสงครามถึงท่านทุกคน ข้าราชบริพารในพระสมเด็จเจ้าอยู่หัว คณะองคมนตรี ประธานองคมนตรี คณะ สส ประธาน สส สว คณะ สว ผู้นำฝ่ายค้าน และผู้จิตอาสาทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ขอบุญกุศลให้แผ่หาสรรพสัตว์ทั้งหลายให้มีแต่ความสุขความเจริญ ตลอดถึงมนุษย์ทั้งหลายในโลกนี้ อย่าได้ก่อภัยสงคราม อย่าได้มีเหตุเพศภัยปัญหาอุปสรรคต่างๆ ขอให้มีสุขภาพดี และขอให้สันติสุขสันติภาพจงเกิดขึ้นแก่มนุษย์ทั้งหลายทุกคนในทั่วโลก ท้ายที่สุดขอข้าพเจ้าและเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ จงมีแต่ความสุข จงมีแต่ความเจริญ ร่มเย็นเป็นสุข มีความสุขความเจริญเหมือนกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ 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 เสร็จแล้วรำวัดวันนี้ เกือบไม่ทัน อันนี้ตื่น 5 โมง 9 นาที โอ้โห ธรรมดาจะตื่น วันคืนก่อนตื่นตี 2 จำวัดไม่ก็ทำสมาธิ นั่นทำนี่ วันนี้ตื่น 5 โมง 9 นาที สวัสดีทุกท่านทุกคน ขอยุติการถ่ายทอดสดไว้เพียงเท่านี้ก่อน